Сунатӑп, хисеплӗ куракансем. Пирӗн килес эфирта литература тӗпелӗ передачин черетлӗ кӑларӑмӗ. Студире Елена Нарпи. Кирек мӗнле халӑхӑн пуласлӑхӗ те ӑслӑ-тӑнлӑ, ырӑ-сывӑ ача ҫитӗнтернипе ҫыхӑннӑ. Пирӗн чӑваш халӑхӗн, паллах, хамӑрпа чӑвашла калаҫакан, вулама пултаракан ачасем ҫитӗнтермелле. Ҫакна тума вара пире чӑваш кӗнекисем пулӑшаҫҫӗ. Паянхи передачӑна эпир хӑнана чӑваш кӗнеки пирки калаҫма Чӑваш кӗнеке издательствин редакторӗсене Ольга Леонидовна Федоровна тата Ольга Михайловна Ивановна чӗнтӗмӗр. Сывлӑх сунатӑп сире. Пирӗн Чӑваш Республикинче кӗнеке издательствисем сахал мар, тӳрпе каласан. Вӗсем хушшинче Чӑваш кӗнеке издательстви ман шутпа чи сумли. Вӑл ҫулленех пире питӗ хитре, питӗ пуян содержаниллӗ кӗнекесем кӑларса савӑнтарать. Вот ман чи пӗрремӗш ыйту сирӗн пата ҫакӑн пек. Кӑҫалхи ҫул, ну, иртнӗ ҫулта тейӗпӗр, чӑваш ачисене эпир мӗнпе савӑнтарма пултартӑмӑр, мӗнле кӗнекесемпе ӗҫлерӗ Чӑваш кӗнеке издательстви? Тархасшӑн, хӑшӗ хуравлать? Ольга Леонидовна. Чӑваш кӗнеке издательствинче ҫулсеренех ачасем валли тӗрлӗ кӗнекесем пичетленсе тухаҫҫӗ. Кӗҫӗн ҫулхисем валли ытларах юмахсем, сӑмахран, кӑтартма юрать-ши? Чӑваш халӑх юмахӗсем, сӑмахран, вӗсем икӗ чӗлхепе пичетленчӗҫ. Чӑвашла тата акӑлчанла. Пуян ӳкерчӗксемпе кӑларма тӑрӑшатпӑр, мӗншӗн тесессӗн вулакансене вӑл чи малтанах пӗчӗк вулакансене ӳкерчӗксем кӑмӑла каяҫҫӗ тата юмахӗсен мӗне Халь ӗнтӗ ку шӑпах чӑвашла тата акӑлчанла чӗлхе. Икӗ чӗлхеллӗ кӗнеке. Икӗ чӗлхеллӗ ачасем ӳснипе пирӗн ӗнтӗ шкулсенче акӑлчан чӗлхине вӗренеҫҫӗ, вӑл питӗ меллӗ кӗнеке. Кун пек кӗнеке ӗнтӗ чӗлхе, чӑваш чӗлхине туйма, ют чӗлхене вӗреннӗ чух пулӑшакан кӗнеке пулать тесе шутлатпӑр. Ытларах пирӗн кӗҫӗн ҫулхи ачасем валли сӑвӑ калавсем те тухаҫҫӗ. Вӗсем чылай чухне кӗҫӗн ҫулхисем валли чӑвашла тата вырӑсла тӳрех хатӗрлесе кӑларатпӑр. Акӑ, сӑмахран, Нина Абрамован «Счастье райской птицы» ҫӑтмах кайӑкӗн телейӗ кӗнекене палӑртас килет. Унӑн авторӗ – врач-психотерапевт. Вӑл нумай пулмасть ҫырма пуҫланӑ хӑйӗн хайлавӗсене. Чи малтанах вӗсене ҫырсассӑн вӑл юмахӗсемпе калавӗсене ӗҫтешӗсене вулаттарнӑ. Вара вӗсем сӗннипе ӗнтӗ ҫав хайлавсемпе хӑйӗн ӗҫӗнче усӑ курма пуҫланӑ. Вӗсене ашшӗ-амӑшне, ачасене вулаттарнӑ. Вара ҫитӗннисем те, кӗҫӗннисем те ҫав хайлаври сӑнарсен ӗҫӗ-хӗлӗнче хӑйсен ӗҫӗ-хӗлне курса тӗрлӗ йывӑр лару-тӑруран тухмалли ҫул-йӗр шыранӑ. Халь ҫывӑх вӑхӑтра та ӗнтӗ вӑл ҫӗнӗ кӗнеке кӑларма хатӗрленет. «Вкус солнца» ятлӑ пулӗ вӑл пӗр чӗлхепе. Ку кӗнекене ӗнтӗ эпир икӗ чӗлхепе кӑлартӑмӑр. Ӑна чӑвашла паллӑ сӑвӑҫ Альбина Юрату куҫарнӑ. Кӗнеке ӗнтӗ вулакансен кӑмӑлне кайрӗ темелле. Пирӗн издательствӑна тӑтӑшах электронлӑ ҫырусем килеҫҫӗ. Ҫынсем те хӑйсем кӗрсе шухӑшӗсене пӗлтереҫҫӗ. Тавтапуҫ ҫакӑн пек илемлӗ, усӑллӑ кӗнеке кӑларнӑшӑн теҫҫӗ. Тата вӑл ҫемье вулавӗ валли питӗ усӑллӑ, лайӑх кӗнеке тесе палӑртас килет. Нина Михайловна та ӑна ҫемьепе пӗрле пуҫтарӑнса ларса вулама сӗнет тата ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле ачасем сӳтсе явччӑр тет ҫав хайлавсене. Вӗсем ӗнтӗ малашне хӑйсен ачисене те ҫапла вулавпа интереслентерме ҫул-йӗр тупасса шанать вӑл. Ун кӗнекипе паллашнӑ май ӗнтӗ. Питӗ аван. Ҫӑтмах кайӑкӗн телейӗ ку кӗнеке. Тата мӗнле сирӗн умӑрта, Ольга Леонидовна, Енька, Елена Енька кӑларнӑ кӗнекене евӗр ача-пӑча кӗнекипе паллаштарас килет. Вӑл сӑрласа илемлетмелли кӗнеке. Варринче пӑхса илер-ха. Унта пӗчӗк ӳкерчӗк ҫинче тӳрех хӑш тумӗ чӑвашла мӗнле пулнине кӑтартса панӑ. Чӑвашла тата вырӑсла текст хатӗрленӗ. Ҫавӑнта ҫав тумсем пирки тӗплӗнрех каласа панӑ тата документсенчен илнӗ кӗске материал та пур. Сӑрласа илемлетес текенсем вара кӗнеке вӗҫӗнче ҫак сӑнарсемпе тепӗр хут тӗл пулаҫҫӗ. Вӑл ачасене те, вӗрентекенсемшӗн те питӗ усӑллӑ та кирлӗ кӗнеке тесе шутлатпӑр. Сӑмах май каласан, кӑҫал ун ҫак серирен тепӗр кӑларӑм тухрӗ. Вӑл ӗнтӗ касса кӑлармалли кӗнеке пулать. Унта каллех чӑваш тумӗсене. Пӗр тӗле хатӗрленӗ Елена Викторовна. Ҫавӑнпа та ачасем валли пуян материал пирӗн сӗнмелӗх пур. Тата кунта эпӗ акӑ куратӑп француз ҫыравҫин Антуан де Экзюперин, Антуан де Сент-Экзюперин «Пӗчӗкҫӗ принц» кӗнеки. Кӑна куҫаруҫи кам-ши вӑл? Тӗплӗнрех каласа пар-ха. Ку кӗнеке пирӗн пӗлтӗр тухрӗ ҫулталӑк ӗҫнелле. Унӑн куҫаруҫи Юрий Михайлович Артемьев, литературовед, критик. Ӑна пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ. Вӑл ӑна, палӑртас килет, французларан чӑвашла куҫарнӑ. Вырӑсла текстпа усӑ курса мар, тӳрех оригинал чӗлхерен куҫарнӑ. Ҫавӑнпа пушшех вӑл интереслӗ вулакансемшӗн. Вӗсем тӳрремӗнех ҫав тӗп чӗлхерен Ҫав ҫухатусӑр ӗнтӗ. Калӑпӑр, французларан вырӑсла куҫарсан пӗр ҫухату пулать, кайран татах ҫухату. Ҫавӑнсӑрах вулама пултараҫҫӗ. Ӳкерчӗкӗ те питӗ илемлӗ. Ялан. Тата ман ыйтас килет. Ку ӗнтӗ вӑл кӑшт кӗҫӗнрех ачасем валли пулчӗ пулсан, ҫитӗнерехпе, ҫитӗннӗ ачасем валли пирӗн мӗн те пулсан пур-и? Паллах, пур. Кунта Римма Прокопьеван Сар хӗвел хӗрелсен кӗнекине кӑтартас килет. Ку кӗнеке грант ҫӗнтерӳҫи тесе палӑртмалла тӳрех. Пӗлтӗр вӑл 2017 ҫулта пӗрремӗш вырӑна тухма пултарчӗ. Ҫавна май ӗнтӗ кӑҫал кун ҫути курчӗ вӑл, нумай пулмасть, вӗр ҫӗнӗ кӗнеке тесе каламалла. Тӗп сӑнар кунта Коринсен ҫемйи темелле. Тӗп сӑнарсем. Вӗсем пурнӑҫ тӗрӗслевсем витӗр мӗнле ҫирӗп кӑмӑлпа тухма пултарни, ырра шанма пӑрахманни йӑлтах сӑнарланнӑ унта. Павел Корин художника пурте пӗлсех каймаҫҫӗ пулӗ. Ҫавӑнпа ку кӗнеке унӑн кун-ҫулӗпе тӗплӗнрех паллаштарма пултарать. Тата унӑн мӑшӑрӗ те Прасковья питӗ ҫемҫе чунлӑ, ӗҫчен, чӑтӑмлӑ, ырӑ кӑмӑллӑ чӑваш хӗрӗ пулнӑ вӑл. Ҫапла вӗсем пӗр-пӗринпе юратса, килӗштерсе ӗмӗр тӑршшӗпе пурӑнма, ҫавӑн май искусствӑна, искусствӑшӑн вӑй хума пултарни тӗлӗнтермелле пек туйӑнать ҫамрӑксене, паянхи ҫамрӑксене шӑпах. Мӗншӗн тесен Прасковья пӗтӗм пурнӑҫне мӑшӑрне халалланӑ тата мӑшӑрӗн ӗҫне, искусствӑна ҫавӑн пекех. Вӑл унӑн пулӑшаканӗ те, шанчӑклӑ мӑшӑрӗ те, чи ҫывӑх юлташӗ тесе калама пултаратпӑр. Ну тата ҫитменне ку повеҫӗ вӑл пуҫран шухӑшласа кӑларнӑ сюжет ҫинче йӗркеленмен документлӑ повеҫ вуласа тухнӑ эпӗ ӑна. Питӗ килӗшрӗ вӑл мана. Вот чӑнах та хальхи вӑхӑтра ҫемье хакӗ кӑштах темле хавшанӑ пек чухне кунта эпир куратпӑр, чӑнах та вӑт арӑмпа упӑшкан мӗнле пулмалла иккен. Чӑнах та хам та сӗнес килет. Тата тепӗр автор Николай Андреевӑн кӗнеки «Шӑрӑх кунсем» куратӑп. Акӑ тепӗр кӗнеке вӑл аслӑ классенче вӗренекенсем валли ҫамрӑк ҫыравҫӑ пӗрремӗш хут пичетленсе тухрӗ вӑл унӑн кӗнеки. Тӑван Атӑл журналта вӑл тӑтӑшах хайлавӗсене пичетлекеленчӗ-ха. Пӗлтӗр ҫулла ун кӗнеки кун ҫути курчӗ Чӑваш кӗнеке издательствинче. Тӗп тема Андреевӑн паянхи ҫамрӑксем, ялта пурӑнакан ҫамрӑксем, вӗсен шухӑш-кӑмӑлӗсен умне тухса тӑракан йывӑрлӑхсем. Паян Андреев хайлавсенчи тӗп тема вӑл ялта пурӑнакан паянхи ҫамрӑксем. Вӗсен шухӑш-кӑмӑлӗ, йывӑрлӑхсене еплерех ҫӗнтереҫҫӗ, мӗнле ӗмӗтсемпе кун иртет вӗсен тата ытти те. Вуланать ҫӑмӑл, хӑвӑрт тата паянхи ҫамрӑксене паллах, унта хӑйсене те кураҫҫӗ тесе шутлатӑп. Микул Ишимбай, сӑмахран, вӑл та пӗлтӗр пичетленсе тухрӗ. Вӑл Пушкӑрт Республикинчен, паллӑ ҫыравҫӑ те, Тӑрачул ятлӑ кӗнеке кӑларчӗ. Тӑрачул мӗн тени пулать? Ирех, чӑнах та, пурте теҫ. Мӗн вӑл тӑрачул теҫ. Ӑна ӑнланас тесессӗн хӑй хайлавне вуласа тухмалла чӑн малтанах. Кӗскен кӑна калатӑп, вӑл унти ӗҫ-пуҫсем пирӗн эрӑчченхи пиллӗкмӗш ӗмӗртех пулса иртеҫҫӗ. Тӗп теми Акпаттӑрпа илем юратӑвӗ. Питӗ илемлӗ чӗлхепе ҫырать, пуян чӗлхепе ҫырать. Ман шутпа, паянхи вулакансем унта хӑйсене валли чылай. Илемлӗ чӑваш сӑмахӗсене вуласа пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хапӑл тусамӑр. Пирӗн ӗрчченхи пилӗкмӗш ӗмӗрте пулса иртнӗ пулин те паянхи кунпа ҫывӑх-и истории, каласа паракан истории? Хайлавӗ хӑйне евӗр пуҫланать. Меселпуҫӗнчи шкула краевед патне юлташӗ кӗрсе тухать. Унта пӗр чул кӳлепе упранать. Тӑрачул вӑл сӑмахран шӑпах чул кӳлепе пулса тӑрать те. Унӑн ҫав чул кӳлеперен нимех те тӑрса юлман, илемӗ те ҫук, анчах та унпа ҫыхӑннӑ илемлӗ легенда паян кун та вӑл тӑрӑхри халӑх хушшинче упранса юлнӑ. Ольга Михайловна, вот мӗнле авторпа ӗҫлени уйрӑмах асра тӑрса юлчӗ? Вот пулнӑ-и ҫавӑн пек темле вот уйрӑлса тӑрать ун кӗнеки? Юлашки вӑхӑтра ӗҫленисенчен, паллах, Римма Прокопьевна, Римма Поликарповна палӑртас килет. Унпа ӗҫлеме питӗ кӑмӑллӑ. Ал ҫырӑвӗ те мана тӳрех кӑсӑклантарса ячӗ. Чи малтанах пурнӑҫран илнӗ чӑн ҫынсем пулнипе ӗнтӗ. Ӗҫсене шухӑшласа кӑларман, вӗсем историре пулса иртнӗ, ҫырӑнса юлнӑ. Ҫавӑнпа кӑсӑклантарчӗ. Унсӑр пуҫне Римма Поликарповнапа калаҫма интереслӗ, итлеме, ун шухӑшне пӗлме. Хамӑн сӗнӳсем пулсассӑн та вӑл яланах итлеме тӑрӑшать. Сӗнӗве килӗшсессӗн те эпир пӗрле сӳтсе яватпӑр, йышӑнатпӑр. Питӗ интереслӗ пулчӗ унпа ӗҫлеме. Ҫавӑн пекех Юрий Михайловича та палӑртас килет. Унпа пӗчӗк ҫеҫ принц кӑларнӑ чухне пӗлтӗр тӑрӑшса ӗҫлерӗмӗр. Мана вӑл французла калаҫнине итлеме питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ. Чӑваш ҫынни французла калаҫни вӑл тӗлӗнтермӗш маншӑн. Ҫавӑнпа пушшех те савӑнтарчӗ ку мана. Кунсӑр пуҫне Нина Михайловна та палӑртас килет. Унпа кашни тӗлпулу пирӗн савӑнӑҫ урокӗ пек иртет темелле. Вӑл мана кашнинчех мӗн те пулин интересли каласа парать. Хӑйӗн хайлавӗсем пирки, хӑш самантра мӗнле ҫуралнӑ вӗсем. Ҫакӑ йӑлтах кӑсӑклӑ редактор пурнӑҫне пуянлатать тесе шутлатӑп. Питӗ интереслӗ. Вот ҫакӑн пек тата ыйту ҫуралчӗ. Вот калӑпӑр, тинтерех кӑна ҫырма пуҫланӑ ҫын тейӗпӗр. Вӑл хӑйӗн кӗнеки, ну, хӑйӗн произведенине, хӑйӗн хайлавне ҫырса пӗтерет. Унӑн кӗнекен кӑларас килет. Мӗнрен пуҫламалла ҫавӑн пек ҫыннӑн? Тӳрех кӑлармалла-и ун кӗнекене? Вот сирӗн шутӑрпа мӗнле? Е редак... тӳрех йӑтса пырса редактор тӳрлеттӗр темелле, е ҫав кӗнекен мӗнле те пулсан пиҫсе ҫитмелле-и? Ольга Леонидовна. Ыйтӑвӗ чӑнах та шухӑшлаттаракан ыйту. Хам редактор пулнӑ май ман шухӑш ку ман шухӑш кӑмӑлӑм тӳрех палӑртатӑп. Чи малтан хӑюлӑх ҫитермелле ҫамрӑкӑн чӑваш кӗнеке издательствине пырса сӗнме. Чылайӑшӗ ҫамрӑксем халь те ҫыраҫҫӗ, анчах та вӑтанаҫҫӗ, именеҫҫӗ. Эпир вӗсене вот хамӑр редактор папкинче чылай чухне курмастпӑр. Кӗнеке кӑларас тесен, паллах, редактора чи малтанах интереслӗ, паянхи куна уҫҫӑн кӑтартса паракан хайлав пулмалла вӑл. Малтанах редактор паллашать, хӑйӗн шухӑшне чи малтанах пӗлтерет хӑй авторне. Малалла ӗнтӗ кӑмӑла кайрӗ пулсассӑн, тен, тӳрех хӑйне уйрӑм кӗнеке пулмасассӑн та, тен, пӗрле сборник хатӗрлесе кӑларма пулать. Тӗрлӗ вариантсем пур. Ҫавӑнпа та шӑп ҫакӑн пек пулма пулать тесе калама йывӑртарах кашни автор, кашни ӗҫ, кашни хайлавӑн хӑйӗн шӑпи. Тепӗр ыйту Чӑваш кӗнеке издательствин ӗҫ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ. Вот эсир халь 2018-мӗш ҫул валли кӑҫал мӗнле кӗнекесем тухмаллине хатӗрлесе хунӑ. Ҫапла ведь ӑна эпир тематика планӗ тетпӗр. Вот ҫак плана тӑвассипе кам ӗҫлет, мӗнле авторсене мӗнле суйласа илеҫҫӗ, кам вот сӗнет вӗсене унта? Чи малтанах автор хӑйӗн хайлавне хӑй пире сӗнет. Йӗрки ҫапларах, вӗсем Чӑваш кӗнеке издательствине килеҫҫӗ. Чылайӑшӗ пирӗн тӗп директорпа Валерий Петровичпа та канашласа илеҫҫӗ. Валерий Петрович пирӗн чӑваш кӗнекине, чӑваш культурине юратакан, питӗ уншӑн тӑрӑшакан директор. Тавах ӑна. Кайран Валерий Николаевич тӗп редакторпа та сӳтсе яватпӑр. Ыйтусем пулсассӑн хӑш... Валерий Николаевич Алексеев. Валерий Николаевич Алексеев пирӗн тӗп редактор. Хӑш... Редакципе пирӗн тӗрлӗ редакцисем ача-пӑча, краеведени, учебниксемпе те ӗҫлетпӗр. Хӑш редакципе ҫак алҫыру килӗшсе тӑнине кура редакторпа сӳтсе яватпӑр, хамӑр пӑхса тухатпӑр. Чи-чи интересли хайлавсене, чи актуаллӑ хайлавсем, паянхи куншӑн кирлӗ хайлавсем ҫак темплана кӗреҫҫӗ те ҫитес вӑхӑтра кӗнеке пулса тухаҫҫӗ. Апла пулсассӑн 2018-мӗш ҫул валли эсир 17-мӗш ҫул вӗҫӗнче туса хуратӑр ҫапла мӗнлесем каймаллине. Вот халь сирӗн тепӗр ҫул валли, 2019-мӗш ҫул валли суйламалӑх мӗнсем, хайлавсем пур-и, ҫителӗклех-и вӗсем? Хайлавӗсем, но чи ӑнӑҫлӑрах, чи ӑнӑҫлисене пӗр ӗнтӗ 18-мӗш ҫула кӗртсе ятӑмӑр. Кӗртсе янӑ? Ҫак ҫулпа пӗр ӗҫлетпӗр. Пирӗн ҫулталӑк вӗҫӗччен пӗтӗм алҫырӑвне кӗнекене ҫавӑрса вулакан патне кӗнекесене ҫитермелле. Ҫав вӑхӑтрах 19-мӗш ҫул пирки редакторсем шутлама пуҫлаҫҫӗ. Мӗнлерех проект пулма пулать, хӑшӗ хӑшне кӑларсан аванрах. Ҫавна май алҫырусене ӗнтӗ эпир ҫулталӑкӗпех йышӑнатпӑр. Вот. Тата ӗнтӗ тепӗр ҫавӑн пек ыйту. Эсир хӑвӑр иксӗрте Ольга Леонидовна пирӗн Васильева хушаматпа пичетленет Ольга Васильева, Ольга Михайловна пичетленет Ольга Австрийская хушаматпа. Вот. Эсир апла пулсассӑн редактор пулса ӗҫленӗ май тата ҫыракан ҫынсем те, эсир хӑвӑр та ҫыравҫӑсем тӗрӗссипе каласан. Вот Ольга Леонидовна аса ил-ха, мӗнле пуҫланнӑ ҫав литературӑпа интересленни? Ӑҫтан эс вот хӑвна валли шутланӑ, эп чӑнах та хӑҫан та пулин ҫыравҫӑ пулатӑп, ну редактор пулатӑп тесе шутлани, шутламанни ӑна пӗлместӗп ӗнтӗ. Ҫакӑ интереслӗ. Тӗрӗссипе каласассӑн, ача чухне мана эсӗ хайлавсем ҫыракан ҫын пулатӑн тесе каланине илтсессӗн эп суятӑр тесе малалла ҫаврӑнса утӑттӑмччӗ. Ман ун пирки шухӑш та пулман. Эп хамӑн телейлӗ ачалӑхра пурӑннӑ, ман пӗтӗмпех лайӑх. Шкулта тӑрӑшса вӗренетӗп, анчах та пӗррехинче юлташсеннипе эпӗ ун чухне вӑл Герман Степанович Лебедев ячӗллӗ Чӑваш наци лицейӗ ятлӑччӗ. Халь вӑл паянхи кун вӑл ҫук. Ҫавӑнта вӗренме кайса пӑхас терӗм. Шутсӑр вӗренес килнинчен ытла. Айта пыратӑн тер, пыратӑп терӗм. Вӗренме кӗтӗм, килӗшсе кайрӗ. Йывӑрччӗ. Тӑван ялтан уйрӑлса тухма чӑнах та йывӑр. Телей ҫавӑнта пуль тетӗп халь. Унта мана чӑваш чӗлхипе литературине Геронтий Лукьянович Никифоров вӗрентет. Паянхи кунта пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Тата пирӗн литература кружокӗ пурччӗ. Ӑна Георгий Васильевич Краснов чӑваш халӑх ҫыравҫи ертсе пыратчӗ. Питӗ лӑпкӑ ҫынччӗ. Нихҫан та сас хӑпартса вӑрҫса калаҫмастчӗ. Шӑпах вӗсем манра ҫав ҫырас туртӑма эп ӗнтӗ ҫырассине пичетленесси пирки сӑмах та пулман. Ҫырас туртӑма курчӗҫ, аталантарчӗҫ, хавхалантарчӗҫ. Тантӑш хаҫатпа туслашрӑм эпӗ, унта пичетлене пуҫларӑм. Кайран ӗнтӗ малалла-малалла чӑваш филологине кӗтӗм те кунта. Чӑваш патшалӑх университетӗнчи ун чухне чӑваш филологийӗпе вӗрентӗм. Унта каллех Георгий Васильевич Краснов пирӗнне литература ӗҫӗ специализаци ертсе пыратчӗ. Хальхи куҫпа пӑхатӑп та, вӑл пӗрмай вӗрентсе лармастчӗ, кӑшт-кашт ҫапла тусан, вот ҫакна шута илсен аван тесе кӑшт кӑна калатчӗ. Анчах та вӗсем паянхи кун та мана пулӑшса пыраҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек вӗрентекен пулни те мана ҫак ҫул ҫине тӑратрӗ пуль тесе шутлатӑп. Ну, кайран ӗнтӗ санӑн пӗрремӗш кӗнеке темелле пуль, вӑл пухса хатӗрленӗ ҫамрӑксен кӗнекинче тухрӗ «Шурӑ туй кӗпи». Сӑмах май, повеҫӗ санӑнччӗ ҫапла ведь «Шурӑ туй кӗпи» санӑн повеҫ ячӗпе панӑ ку кӗнеке ятне. Ҫавӑнта санӑн пӗрремӗш хайлавӗ халӑх патне кӗнекен пулса ҫитрӗ пулмалла ҫапла-и? Да, вӑл ман диплом ӗҫӗччӗ. Пирӗн вӑл вӑхӑтра литература специализацине ҫӳрекенсен хӑйсен хайлавсене тӑратмаллаччӗ. Эпӗ ӗнтӗ вӑл вӑхӑтра ӗнтӗ ӗҫлеттӗмччӗ. Вӑхӑчӗ хӗсӗкрехчӗ. Георгий Васильевич мана шанни те пулчӗ ӗнтӗ, питӗ ӗҫлеп те вӑхӑт ниепле те ҫитмест диплома кӑтартма. Георгий Васильевич Краснов умӗнче намӑс курас мар тесе унӑн ырӑ ятне хамӑн вӑхӑт ҫитменнипе варалас мар тесе эпӗ питӗ тӑрӑшса ӗҫлерӗм те вот «Шурӑ ту кӗпи» повеҫ тата тепӗр калав ҫырӑнчӗҫ. Тӗлӗнмелле пулин те кайран вӗсем тӳрех сборнике кӗрсе карӗҫ. Ольга Михайловна, санӑн мӗнле пулса иртнӗ ҫак? Эпӗ литературӑна ачаранах юратнӑ ӗнтӗ. Ман анне Ираида Федоровна шкулта ӗҫлетчӗ, чӑваш чӗлхи, литератури вӗрентетчӗ. Ҫавна май мана вӑл пӗчӗкренех кӗнекепе туслаштарнӑ. Пӗрмай вуласа паратчӗ мана юмахсем, калавсем. Каярахпа хам та вулама вӗрентӗм ӗнтӗ. Пӗрмаях вулас килетчӗ манӑн. Пӗрремӗш класра чухне ӗнтӗ Елена Павловна Сергеева пӗрремӗш вӗрентекен пире вулама вӗрентнисӗр пуҫне каярахпа пӗчӗк кӗске калавсем ҫырма хушатчӗ. Виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш классенчен те вара вӑрӑмрах юмахсем хайлама сӗнетчӗ. Ҫавӑн чухне ман питӗ хамӑн пӗчӗк кӗнеке тӑвас килнӗччӗ. Сочинени ҫырнипе ҫырлахса ларман эпӗ. Вара пӗр канмалли кунхине те тетраде кассӑвакласа кӗнеке ӑсталанӑччӗ. Ҫӑм ҫиппипе ҫыхнӑччӗ ӗнтӗ ӑна. Хӑйне евӗрлӗ переплет тунӑ. Ун чухне кӗнекене туртӑннӑ Туртӑннӑ, ҫапла. Вара ӗнтӗ ытти канмалли кунсенче те ҫавӑн пек хамӑн кӗнеке ӑсталас килетчӗ ман. Кӗнеке издательствинче ӗҫлекенсем мӗн тери телейлӗ ҫынсем тесе шутлаттӑмччӗ эпӗ. Кӗнекесене уҫкаласа пӑхаттӑмччӗ те вӗсем яланах вулама пултараҫҫӗ, илемлӗ ӳкерчӗксем кураҫҫӗ, чӗрӗ ҫыравҫӑсемпе хутшӑнаҫҫӗ тесе шутлаттӑмччӗ. Анчах ун чухне эп ӗмӗтленме ҫеҫ пултарнӑ ун пирки. Ҫапла шухӑш ӗмӗтлетсе илнӗ те, анчах эп шутламан. Тен, редактор пулать тесе ун чухне эпӗ редактор камне те пӗлмен тӗрӗссипе. Пур ҫыравҫӑ, пур издательство. Пур вулакан. Пур вулакан. Каярахпа ҫиччӗмӗш класра пулас эпӗ ҫыру ӑсатнӑччӗ район хаҫатне. Килтисене каламасӑрах тем пичетлӗҫ, тем пичетлемӗҫ тесе намӑс курас килменнипе никама та каламан. Пичетленсе тухнӑччӗ сӑнӳкерчӗкпех, ку мана хавхалантарса янӑ. Каярахпа ӗнтӗ редакцие чӗнсе илнӗччӗ хаҫат уявне. Унта пӗрремӗш хут гонорар укҫи панӑччӗ. Ун чухне гонорар мӗнне те пӗлмен. Ҫырнӑшӑн укҫа пама та пултараҫҫӗ тесе тӗлӗннӗччӗ хам ача ӑсӗпе. Ҫакӑн пек манӑн чуна питӗ килӗшекен ӗҫшӗн тата укҫа тӳлеҫҫӗ. Мӗн тери лайӑх вӗт-ха вӑл. Ҫак тӗлӗнтернӗччӗ мана. Малашне те ӗнтӗ вара кӗнекепех ҫыхӑнтарас тесе шухӑшланӑ. Хам пурнӑҫа Тантӑш хаҫатпа туслашнӑ. Практикӑна та университета вӗренме кӗрсессӗн унтах тухнӑ. Тантӑш хаҫат ӗҫченӗсем кӑмӑлласа йышӑннӑччӗ пире, студентсене, хӑйсен ӗҫне явӑҫтарнӑччӗ. Ун чухне ӗнтӗ журналистикӑна ҫывӑхрах пулнӑ эпӗ, кӗнекене мар темелле. Ҫапах та пурнӑҫ ҫулӗ кӗнеке издательствинех, Чӑваш кӗнеке издательствине илсе ҫитерчӗ. Куншӑн эпӗ питӗ савӑнатӑп. Питӗ интереслӗ. Вот апла пулсассӑн ҫыннӑн ӗмӗтленме хӑрамалла мар иккен. Ача чухне мӗн ӗмӗтленни мӗлтлетсе кӑна илнӗ тетӗн-ха. Ӗмӗтленмен те ун пек ытлах. Вот ҫав мӗлтлетсе илни те иккен ҫыннӑн пурнӑҫланма пултарать. Мӗн тери этемӗн пурнӑҫӗ интереслӗ. Вот апла пулсассӑн хӑвӑрӑн пурнӑҫӑра литературӑпа, кӗнекепе ҫыхӑнтарнине эсир хӑвӑра пӗртте ӳкӗнместӗр ӗнтӗ мӗнле хаклатӑр ку вӑл? Мӗн сирӗншӗн? Паянхи кун вӑл манӑн пурнӑҫ. Чӑваш чӗлхи илемне, унӑн ҫепӗҫлӗхне тен эп урӑх енпе кайнӑ пулсассӑн туйса та илмӗттӗмччӗ туллин. Паянхи кун хама питӗ Ольга Михайловна питӗ телейлӗ тесе шутлатӑп. Кунта вот чӑнах та эп кӗнекене чунтан юратакан ҫынсем хушшинче ӗҫлетӗп. Авторсемпе калаҫатӑп. Вӗсем хӑйне май, хӑйне евӗр кашнинчен мӗне те пулин вӗренмелли пур пурнӑҫра. Ҫавӑнпа та эп савӑнатӑп ҫеҫ. Ольга Михайловна? Хам та ҫырнӑ май ӗнтӗ ҫыравҫӑсемпе хутшӑнни мана вӗсенчен вӗренсе пыма пулӑшать. Ку, паллах, пурнӑҫра пулӑшу кӳрсе пырать темелле. Вӗсен паха пуян опычӗ мана та пурнӑҫра пулӑшасса шанас килет. Вӗсен ырӑ сӗнӗвӗсем, тен, хайлав ҫырнӑ чухне те. пысӑк пулӑшу кӳрӗҫ. Апла пулсассӑн эпир ӗнтӗ калама пултаратпӑр ҫирӗплетсех, компьютер ӗмӗрӗ пулин те, пысӑк технологисен ӗмӗрӗ пулин те кӗнекен хакӗ нихҫан та ҫухалмасть, ан ҫухалтӑр та. Сире ҫак ӗҫре ман тата та пысӑк ҫитӗнӳсем сунас килет. Эсир авторсене пулӑшнисӗр пуҫне хӑвӑр та ҫырнине шута илсе сирӗн те лайӑх хайлавсем ҫырӑнччӑр, вӗсем те ҫакӑн пек кӗнекен пичетленсе тухса вулакан патне ҫитчӗр. Сире вара хисеплӗ куракансем аса илтеретӗп. Паян пирӗн патӑмӑрта хӑнара Чӑваш кӗнеке издательствин редакторӗсем Ольга Федорова тата Ольга Иванова пулчӗҫ. Ҫакӑнпа сирӗнпе эпир паян сыв пулашатпӑр. Тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.